Afrika. Badiri ba mahama wa bathudi ba rutuntshiwa kgathanong le go gweba ka madi e se ka ga molaong. Setlhopha sa Botswana se rutwa go dirisanya le babegadikgang pele se leba ko metshamekong ya di-Olympic. O tshwarega sa ka thamalalo go tswa toropo kgolo Gaborone dumelang ha re tsena mo pegong ya digogang ko pele badiri ba mahama wa bathudi ba tsene thuto puisano ya borukuthi jwa go gweba ka madi e se ka ga molaong mono Gaborone e taba thathelelang ka ga mohuta o wa borukuthi jo bo golang le ha se ka bophara bo ka rarabololwang ka teng. Moathudi mogolo Re Terence Rannowane o tlhalositse ha go le botlhokwa gore bodiredi jwa mahama o bo hiwe dithuto tse go nonotsha gore o kgone go rarabolola motho dikgang tsa mohuta o a ruta go le gontsi ka mpho ke leboge. Go tshwaragana ga kgotla ya ditsheko le kalana la Financial Intelligence Agency le mmadikolo go tla thusa batlodi ba kgotla ya ditsheko go rarabolola le go tsaya ditshwetso tse di maleba kgathanong le dikgetse tsa go gweba ka madi e se ka fa molaong. Money laundering undermines the rule of law as it enables criminals to disguise the illicit origin of the process of crime and enjoy these profits without being exposed to the criminal justice system. Furthermore, dingwe tsa dikai tsa go gweba ka madi e se ka fa molaong ke go rotloetsa bokgoni jwa diphologolo go sa duela lekgetho le go rekisa ditagi ka tumelo ya go ikhumisa. By false pretenses, amongst others. These offenses are generally committed for the purposes of private gain, and the proceeds are often laundered so that they can be enjoyed without fear of detection or confiscation. Go gweba ka madi e se ka fa molaong go dirisiwa thata ke dilalome go tsietsa puso le go latlha motlhala wa kwa ba tsayang madi teng ba dirisa metlhale e thata go lemosega go lwantsha borukuthi jo. Lefatshe la Botswana le gatetse pele ka go tshwara thuto puisano e mo go yone bathudi le baitsanape ba tsa madi ba kopaneng gologolo gongwe go bona gore molao go repile ha kae go gagamaletsa dirukuthi tseo. Moathudi mogolo Re Rannowane a re go ya ka pego ya tsa madi ya 2017 go tlhalositse fa go na le diphetogo tse di itumedisang fela thata mo go lwantsheng borukuthi jwa go gweba ka madi e se ka fa molaong. The FATF standard. Badiredi ba kgotla ya ditsheko ba tshwanetse go tswelela ka go nna ba kopana go leka go baakanya melao e dirisiwang kgathanong le go gweba ka madi gore e tsamaisane le dinako tsa segompieno. Go dira jaana go supagetse fa go ka thusa go fenya le go kganela borukuthi pele fa bo ka diragala. The FATF, through the mutual evaluation process, which we are expecting. Go sekasekiwa le go kanekiwa ga lefatshe gore a mme le setse morago ditsetlana tsa go lwantsha borukuthi jwa go gweba ka madi e se ka fa molaong go botlhokwa fela thata. Boleng le bokete jwa ditshwetso tse di tsewang ke bathudi ba kgotla ya ditsheko bo thusa fela thata go lemoga gore lefatshe le dira jang go lwantsha go gweba ka madi mo lefatsheng leno. E re fa ka go supafala fa go atola dikgetsi tsa tiriso ya madi e se ka fa molaong go se motlhofo. Dithuto tse jaanong di tla oketsa dikitso tse bathudi bagolo ba nang le tsone go gagamatsa molao gore mo dingwageng tse di tlang borukuthi jwa go gweba ka madi e se ka ga molaong bo bonyeletse gotlhelele. Mpho ke leboge, Botswana Television, Gaborone. Mahatshe le mebuso ka go harologana ba rotloeditswe go lemoga le go totomatsa bao ba nnileng le seabe se se bonalang mo kgololesegong ya mahatshe a Afrika. Se se tlhalosegile jaaka maloko a komiti ya tsa madi ya palamente ya mahatshe a selekane kana Council by the Commonwealth Parliamentary Association ba ne ba etetse ofisi ya Garatoropo wa Lobatse morago ga go wetsa dipuisano tsa bone ko toropong eo. Gilbert Mogorosi ka dintlha. Mo loetong la bone mo toropong ya Lobatse baemedi go tswa kwa komiting ya tsa madi ya lekgotla la mahatshe a selekane a akaretsang Botswana, Afrika Borwa, Nigeria, Mauritius, Tanzania le Zambia ba ne ba akola le go bolelelwa ka ditso tsa mahelo a balola kgololesego ba pele.
Malopa a neng a etetswe a akaretsa la ga Rre Fish ke itseng le kwa go ora kgabo e sele kwa go hitlhelwang motlobo wa ditso wa Samora Machel. So as the chair of the Budget and Finance Committee, it was important that our meeting is held here because for me it is historic. Ke le modulasetilo wa komiti ya madi go botlhokwa gore re bo re tshwere phetogo ya mohuta o mono ke ditso mo go rona ka jaana Batswana ba thusitse lefatshe la Aforika Borwa fela thata mo pusong ya tlhaolele. Bošeng jaana re ne re le kwa Namibia mme lefatshe leno le ne le ntse le tlotlomadiwa go bo le nnile le seabe se segolo mo go thuseng le go amogela bao ba neng ba gatelelwa ke ka moo go leng botlhokwa go tswelela re tlotla le go tlotlomatsa lefatshe le. For us to be liberated in South Africa, and for that I will forever cherish the role that was played by Botswana people. I think that the impression I have is that there are so many people who played a role in the liberation of Africa, particularly Southern Africa. Many a time we just know. Go na le batho ba le bantsi ba ba nnileng le seabe mo kgololesegong ya kgaolo ya Afrika, segolo bogolo mo kgaolong ya borwa jwa Afrika. Go le gantsi re gopola thata ba ba itsegeng mme re lebala ba bangwe ba ba nnileng le seabe ka ditsela tse di farologaneng. Re letsa gore puso le bana le seabe botlhe ba gatise ditsotse go itebagantswe le botlhe ba ba tsentseng letsogo go tlisa kgololesego gore le bone ba lemogiwe kwa mahatsheng a mangwe. Facilitated independence in the background, in the backrooms, so that they can be honored in various respective countries. Mothusa modulasetilo gape le motshwaramadi wa komiti ya CP Rre Mangwegapehile o ne a gatelela mabaka a gore phutego e ya tsa madi e bo e tshwaretswe mo toropong ya Lobatse. As you can see, in all those countries was white minority rule. Now, the border in KwaZulu-Natal, the Quadro Point. Le tla lemoga gore mafatshe a otlhe a na busiwa ke mmuso wa tlhaolele ke batho ba sweu. Molelwane wa KwaZulu-Natal e ne le one fela o batho ba ba neng ba gatelelwa ba ka tswa ka one. Toropo ya Lobatse ke yone fela e neng e dirisiwa e le boremello jwa go tshabela mono Botswana. Lobatse was a very, very important transit route for all these combatants. Lentswa e lebega e leng nye jaana ntlo e na le ditso tse di kgatlisang nyala thata. Maloko a le 70 le bohera bobedi a party ya ANC kwa Aforika Borwa a na tshwara bokopano jwa party ya bone e le lwantla kwa ntle ga lehatshe leo mo go yone ntlo kwa go neng ga tsewa tshotso ya go tlhama le kalana la ikgaratlhelo la Umkhonto weZizwe. Gilbert Mogorosi, BTV News, Lobatse. Ha re ntse re ya le tsone motho wetsho modulasetilo wa lekgotla la kaboditsha la Kweneng Re Kgang o tlhaloseditse banni ba ga bane ha molao o leta gore lekgotla leo le ka tsaya lehatshe mo setšhabeng ha go tlhokegang teng mme ba phimola dikeledi go lebilwe boleng jwa lehatshe leo mo marakeng ka nako eo. O buile seo mosong ono a lekodisa banni ka ditsamaiso tsa lekgotla la kaboditsha. Banni ba ne ba supa ha go diega go abelwa ditsha le go neelwa madi a phimola dikeledi ga bao ba ba setseng ba tsetswe hatshe go sa ba jese di welang. Kgaolo ya Kweneng e santse e haraherwe ke dikgang tsa kaboditsha tse di marara tse di akaretsang bangwe ba ba neng ba hiwa ditsha e se ka molaong. Le ha go ntse jalo morero o wa ga Re Kgang o ta jana kgwedi hela puso e sena go atega mo seelong sa go aba ditsha di le 100,000 mo sebakeng sa ngwaga se se thomilweng ka ngwaga wa 2022. Lehatshe le le beilwe le sa beiwang ke la Landboard. Landboard e le tshwaretse tšhaba yaanong ga Landboard e tsena e kopa tshimo ya be e le go raya re tšhaba ya gabane ya re tshimo e ba ntse ma e go adimile e re adime ba godile gore re tle kgone go ba batho. Molao ga o letle gore o pe o ka gana ka lehatshe gompieno go duelwa market value. Ha lehatshe le sa tsamaisiwe ka molao o papametseng re bona go nna le mathata a matona mme ebile re eletsa gore a molao wa lehatshe o salwe morago tota from A to Z.
Wetso re leboga go bontse o ikantse rona mo BTV News mme dikgang tsa rona di tswelela jaana. Molaodi wa kgaolo ya boteti Re Motshwarimang Matseka o gwethile badirela puso ba kgaolo eo go inakanya le go itshidila mmele go lwantsha malwetse a sa tshelanweng. Re Matseka o buile seo jaaka badirela puso ba kgaolo ya boteti ba ne ba kopanye kwa letlhakane go itshidila mmele. Se ba etseng tebogo. Malwetse a sa tshelanweng ke nngwe ya dikgwetlho tse di lebanyeng bodiredi jwa puso ka mangwa le go sa itshidila mmele ga mmogo le go sa ja sente. Ka jalo kgaolo ya boteti e ne e phuthile bodiredi jwa puso go ta go ba rotloetsa ka botlhokwa jwa go itshidila mmele. Bontsi ja nako bangwe ba rona re ko tirong mme ba gaetso botsogo jo bo siameng bo mosola hela thata. Re ne re sa itse sepe ka bolwetse ja cancer, re ne re sa itse sepe ka bolwetse ja sukiri, re ne re sa itse sepe ka bolwetse ja high blood. Molemo wa high blood le sukiri ke go exercise le go ja sente. Re tshwanetse ra nna re tsaya sebaka ha re bereka mmogo re ta re kopana ya ka le bona maikalelo e le gore re ikage re kgone go nna re itikanetse. A ke re mmereke o ntsha maduo ko ntseng jang ko itikanetseng yaanong ka jalo go mo re tshwanetse gore re nne re go dira kgapetsa. Bagolo ba kgaolo le bone ba gakolotse ka botlhokwa jwa go itshidila mmele. Ha motho a setse a le mo seemong sa dingwaga tse ke le mo go tsone lo ta ithuta gore go a kgonagala mme kana go kgonagala jalo ka gone gore go bo gona le ditiro tsa itshidilo tse re di dirang e ka nna go hela ko lapeng. Ga o itshidila le wena o ta ikutlwa gore jaanong go ha o ka re ga o lwale mo go ra gore gongwe ga re bate go gatelela go itshidila gore ke yone konokono betso ke yone kalahi nte ke tse gore gongwe ke le gwethe gore le itse gore itshidilo ke yone kalahi ya malwetse a mantsintsi a senang kalahi. Maikalelo ke gore kgaolo e tshegetse letsatsi le la akaretsa metshameko ka go harologana jaaka mabelo ngwaga le ngwaga. Se ba etseng tebogo Botswana Television letlhakane. Wetso re ntse re a le tsone temothuo ya dipaka tseno tsa diphetogo e tsweletse ka go turela molemirui segolo jang yo motana. Se se builwe ke morui o motona wa kgaolo ya gantsi ebile a itsegile gatse ka bophara Re Rudi Lemke jaaka na bula semmuso ditshupo tsa temothuo tsa Charles Hill Bosheng. O na tlhalosa ga go le mo maruding a bana le seabe bothe go baakanya seemo sa temothuo gore balemi barui ba ba santseng ba thuthuga ba kgone go hathoga. Angela Enosa Kapego. Temothuo e tsa golo e le seikokotlelo sa itsholelo ya lehatshe leno. Botlhokwa jwa yone ka jalo ga se jo bo ka ikgatholosiwang segolo jang mo nakong e go lebilwe mo moleming le morui go kgona go disa lehatshe le na le seabe sa semonti ya go kgona go rekisa le ko mahatshahatseng. Mehela molemorui o motlana o santse a tlhokana le go tshegediwa go nna le matsekane a maleba go ka ntsha dijo tse di lekaneng. Remote places like Charles Hill are on the receiving end of suffering for small farmers. Whenever there's a problem, the feedlots or whoever exports, and there's costs, they threw it back to the small farmer. And we can only survive as farmers if the small farmer gets the best price available on the market. Re melele mo kgaolo ye ba rote re go dira tiro yeo ya go bona gore ditlhwatlhwa tsa dikgomo tsa rona jaanong di a improve. Re melele re go bona gore re nne le gone gore dikgomo tsa rona jaaka babeeletsi bangwe ba setse ba supa gore ba ka bula dikgwebo tsa matlhabelo mo gantsi re bona gore dio tse di a diragala. Ke ngwaga wa botlhano ditshupo tse di tshwarwa. Our theme when our game players within the economy play their part.
Setlhogo sa rona sa monongwaga se re tama gore rotlhe re tshwaragane re go fetola ditshilelo ya rona go nna e botoka. Ke ka moo ke kopang botlhe go tshwaragana le rona go netefatsa gore ditshupo tse di a atlega. And stakeholders to join hands so that our show becomes a success. Gote mo re bapalang, gote mo re go dirang, ke tshwanela gore ha go nna yana mongwe le mongwe ate ka sengwe le sengwe sa gagwe ata go itshupa goneha. Tsela Transkalahari e ralalang Charles Hill e le jaaka thusa go fetola itshilelo a motse o. Re batla go bona kgaolo ya Charles Hill le yone e tsena dikgaisano tsa boleng jwa mahatshahatsi tse di tla letlang gore re kgone go godisa itshilelo a yone. Ra itse gore re bua ka molelwane wa rona o tla bongwana le ditlamelo tsotlhe mme re tshwanetse ra ipotsa gore seo se raya eng ebile re ka se dirisa jang gore re kgone go godisa itshilelo ya kgaolo. Balemirui ba ne ba kgolelwa go ba kgonne go supa ko disupong tse segolo jang ka ba mekemekane le manokonoko a leuba. Angela Enosa, Botswana Television, Charles Hill. Mokamedi wa moepo wa kopore wa NMG Khoemakau Rejoan Ferreira wa kgoletse baithuti le badiri ba sekolo sa Komana maduo a bone a mante a ngogola a lekwalo la bosupa. Sekolo seo se ne se ipelela katego eo ya 81.3% ka moleto wa dimpho. Maratha Kaisara ka pego. Moepo wa MMG Khoemakau o itamile go thabolola motobo wa dibuka wa sekolo se se botana sa Komana go akaretsa ntwana ya dikhomphiutara go thofatsa thuto mo sekolong seo jaaka ba kile ba abela sekolo seo dikhomphiutara motšhini o ntšifatsang dipampiri le go gokelela maranyane a Wi-Fi morago ga gore se ithome kwa pele gape mo dithutong ka ngwaga wa 2020. Our future is our children. We strongly believe that for our mining operations, Isago ya rona e mo baneng ba rona gore mogama wa meepo o gole ke go nna le badiri ba ba rutegileng mo kgaolong eno merafe ga mmogo le lefatshe leno me tšhaba e re direlang mo go yone e le yone e tampile. with our local communities being the key to building our workforce of the future. If you just spend your time reading your books, what you are doing as you read, fa o tsaya nako ya gago o bala o ithuta ka dilo tse di farologaneng o nna morutegi wa thata. opening doors to the brilliant minds of the world, and there's no limit. Nobody is going to stop you from opening these doors. Ba le phatala thuto mo kgaolong ya bokone bophirima ba kgoletse moepo go nna le seabe mo go thabololeng thuto mo kgaolong eo ba re moleto wa ka bodimpho wa ngwaga le ngwaga o rotloetsa katego ya barutabana le baithuti mo dithutong tsa bone. Our schools are prospering in terms of infrastructure. We have got computers every year. Dikolo tsa rona di atega mo dikagong le mo thutong ngwaga le ngwaga fa go ta nako ya ka bodietsele ba re abela dikhomphiutara le didirisiwa tse dingwe. So they are building up what we need in terms of computers, in terms of photocopying machines. This annual event, Bagaeso, has a potential to transform teaching and learning. Ka bodietsele e ya ngwaga le ngwaga e na le bokgoni jwa go tswakanya thuto le dikitso. Kgaolo ya bokone bophirima e tlwaelesegile ka maduo a kwa tlase mo dikgaolong tse some re nna re le mo go tse nne tse di kwa tlase le ntswa re na le barutabana ba tlhwatlhwa. We do have qualified and experienced teachers, but it is very worth motivating them now and again to keep them on their toes. Moepo wa Khoemakau wa abetse bana ba le 20 le bofera bongwe le barutabana ba le 5 go tswa dikolong tse di farologaneng mo Ngami dimpho tsa go ntsha maduo a nametsang mo dithatobong tsa lekwalo la bosupa ngogola. Maratha Kaisara, BTV News, Komana. Watsopego eo ne di garela e re gogela go tsa metshameko le go segonkwe yo ye meng a le malala a laotswe. Ke go leboga kgomotsego mme ke re madume wa tshoja sa tlhalositse yo fono ke go segonkwe yo tlabanga go nela dikgang tsa metshameko e letsa in context mme go roletlhe a re tsene mo go tsona re simolole ka di kwa setlhogong.
ta ka kwa setlhweng e le tsela ya go baakanyetsa batshameki ba batla bong ba emetse lefatshe leno kwa metshamekong ya di-Olimpiki ya Paris 2024 lekanala la Botswana Investment and Trade Center BITC ka tshwaragano le lekgotla la Botswana National Olympic Committee ke gore BNOC le ne le segeditse ithuthuntshwa go ruta le go abelana le batshameki maele a go dirisa maranyane go bua le babegadikgang le gore ba ditshware jang kwa metshamekong eo ka e tla bo e le baemedi ba lefatshe leno ithuthuntso e ne e teletswe pele ke morutunsi Kebelo Beans wa company ya Hotwire se gore mabeng o tshwaretse dintlha. Beans o gotile batshameki go nna pudi matseba ka nako tsotlhe ha ba dira dipuisano le babegadikgang ka go sekaseka dikarabo tse ba di ba fang le gore e nne tsa boammaaruri go tila dikgang tse di ka ba baya ka ga mosimi. An athlete is trained as an athlete, not necessarily as a media practitioner. So what the training was in aid of is to try and empower them with skills or skill set that they would normally have. Motshameki o katisiwa jaaka motshameki e seng jaaka mmegadikgang ka jalo go le gantsi batshameki ba ba sena maele a gore ba ka bua jang le babegadikgang ithuthuntso ya gompieko e ne e le go ba rutuntsha gore ba ka bua le babegadikgang segolobogolo gone kwa Paris le gore ba ka itshola jang ga mmogo le go araba. We want to make sure that they come home not only having won good medals but also won the hearts and minds of the international press and media. So we're hoping that this is what they come out with. Beans o tsweletsa thagisa batshameki go nna kelothoko ha ba dirisa maranyane ka e ka nna dikgoreletsi dingwe ha ba ka inakanya le tsone phetelela me ka jalo ga nna le bothabetsi mo go dire bonte ga bone mo dikgaisanong. Look, we are what we are. Botswana has a long history of athletes, and we're always learning what more we need to give. And this is the first time we've done this training, certainly. And I would really encourage. Re sa dire go le gontsi go thusa batshameki gore ba bue jang le babegadikgang. Ithuthuntso e ke simologo ya seo go tswelela re thusa batshameki go bua le babegadikgang le go itshola sentle mo maranyaneng. It's an actual skill. So I would encourage that we continue trying to do that. And these athletes today, it might be, and I'm hopeful that it's the first of many training sessions that we will have with Botswana. Go botlhokwa go nna le ithuthuntso tse ka di ka re thusa gore re itshware jang fa re se mo lebaleng. And know what to say and what to do. These kind of workshops they're going to help us, especially going to the Olympics. It's a big occasion. Ithuthuntso e ya gore thusa mo nakong e tlang segolobogolo jaaka re ya di-Olympikeng kwa re yang go kopana le babegadikgang ka go farologana ka jalo re tla bo re eme malalaalaotswe. Ready for that so that we can be give them good answers on all that. Lefatshe leno le rometse batabogi ba ba ya go phadisana mo mabelo a 400 meters, 800 meters, 100 meters le 4x400 meters mme ba rotloeditswe go dira ka botswapelo go rekisa lefatshe leno ka maduo a mante le botho jo lefatshe leno le itsiwe ka lone. Metshameko eo ya di-Olimpiki e simolola kgwedi eno e le 26 go tsena Phatwe e le 11. Segwalame baeng BTV Sport Gaborone. Fa tswelela moeteledipele wa lekgotla la Botswana Swimming Sport Association Khaotsa Matthews o itetse le go fe ditlhopha tsa BDF Dolphins Swimming Club le sa Gaborone Aquatic Club tirisano mmogo ya tsone e thusitseng gore bathumi ba ditlhopha tseo ba tswelela ka go ikatisa le ka nako ya paka ya mariga selo se seng motlhofo ka bontsi jwa di-swimming pool tsa lefatshe leno di sena metsi a thutufaditsweng fa bua kwa kgaisong ya BDF Dolphins Swimming Club e neng e tshwerwe ka mafelo a nwa beke mono Gaborone. Matthews o rotloeditse ditlhopha tse dingwe go tsaya malebela mo ditlhopheng tseo ka go tota ka mo ba go dirileng go ka ba solegela molemo bathumi. Michelle Sekopo ka pego. Mo nakong eno setlhopha sa BDF Dolphin Swimming Club se tlhamilweng ka ngwaga wa 2007 ga sena swimming pool e thutafadiwang mme ngwaga le ngwaga fa go tsena paka ya mariga se dira thulaganyo le ditlhopha tse di nang le ditsompelo tseo gore bathumi ba sone ba itshidile ka dinako tsotlhe. Tshwetso e ya amogetswe ka diatla tsoopedi ke lekgotla la Botswana Swimming Sport Association. We're very excited about the fact kgaisano ya mothale o e botlhokwa re itumelela tirisano ya ditlhopha tsa BDF Dolphin Swimming Club le ya Gaborone Aquatic Club re rotloetsa ditlhopha tse dingwe go tsaya malebela. As the BSSA, we are very excited about that. So we encourage other clubs to do the same and collaborate with other pools, other clubs that don't have heated pools. Bakatisi le bone ba tlhalositse fa ba le motlotlo ka ikatiso e ya mariga ka maduo a yone a isupile mo kgaisanong ya mafelo a beke.
winter camp ya rona e re bereketse ebile ke dumela gore e re berekela botoka go akare a gantšhimi ka teng ne re bata re lebile thata mo baneng ba banyenyane more especially the girl child re bona basetsanyana ba le bantsi go heta basimane mo tsatsing la gompieno so ke so se se itumedisang. On the fitness side, bathumi botlhe go supa fa ba itekanetse ebile ba dirile bontle tshologelo le yone ke kgatlhisang. That will have more turnouts as we have more events. Bathumi ba itumeletse thulaganyo e ya ditlhopha tsa bone ka ya go thusa go godisa talente tsa bone. I started swimming when I was 5 years old. I started it as a hobby and then I developed. Ke simolotse go thuma ke le dingwaga tse 5 mme ke tsweletse ke gola ka ke batla go ya go emela lefatshe leno. I started building dreams and goals so that I can be one day I can find myself swimming for my country. Ke simolotse go thuma ke le dingwaga tse 3 ke ipona ke emetse lefatshe leno kwa di-Olympiceng. Swimming is the best thing. Motshameko wa go thuma o thusa thata mo itshidilong mmele ke eletsa go ya di-Olympic go itumedisa batsadi ba me. Mo bathuming ba le 11 le boferabongwe ba ba neng ba phadisana mo kgaisanong eo setlhopha sa BDF Dolphin Swimming Club se feditse mo maemong a ntlha ka dietsele tsa gauta di le 40 le boferabobedi, selefera di le 30 le boferabobedi le bronze di le 25. Gaborone Aquatic Center se dule ka digauta di le 41, selefera di le 20 le boferabobedi le bronze di le 17. E re ka Botswana re mabogodingwe a Thebana barulaganyi ba ikuetse mo bana le seabe ka go farologana go tsaya malebela mo companying e tshwana ya Safari Distributors e thusitseng gore kgaisano ya mafela a beke e nne wa selebego se se kwa godimo ka motshameko wa go thuma o santse o na le ditlhoko le lentsi la ditsompelo gore o kgone o gole. Michelle Sekopo, BTV Sport, Gaborone. Motshameki wa golfu e duelelwang Edwin Madigela o na tsabakela kwa kgaisano ya monongwaga ya Makgadikgadi Open Golf Tournament jaaka na gapa letlhakore la pro ka dintlha di le 140. Kgaisano eo e neng tshwaretswe kwa Soa e ne la ntlha e nna le karolo ya batshameki ba ba duelelwang e mo go yone Edwin Madigela a ikgapetseng 10,000 pula a rutlego le go ntsi ka Bethany Mando. Monongwaga kgaisano ya Makgadikgadi Open Golf Tournament e ne e panne batshameki ba golf ba ba duelelwang go gaisana le ba seemo sa amateur kana ba ba sa duelweng. Edwin Madigela a supa maitemogelo mo lebaleng la mmu a kgona go kokoanya dintlha di le 140 go gapa 10,000 pula. Mpho Kelisiwang o duile ka 7,500 pula a mo setse morago ka dintlha di le 146 fa David Masole a boetse gae ka 4,000 pula a sena go fetsa mo maemong a boraro. Le fa go ne go le bokete gareng ga borepa Madigela o kaya fa ikatiso e mo kgontshitse go fenya. Go batla practice e ntsi mme go thata go tshameka mo di browneng because ga o tshwane go tshameka mo tlhageng. Diane Lucas yo tswang kgakala le golf e bile a le mo setopeng sa setšhaba o kgonne go etsa a le mo go ba barataro ba ba go godimo mo letlhakoreng la Pros and Championship Division. Seo sa mo fetola mofenyi a le nosi o letlhakoreng la Championship a gapa 5,500 pula. The competition was very stiff in the sense that we were competing with the professionals for the same prizes. So in that sense, I mean, to compete against Edwin, you really need to bring your A game. Le kgarejwana la Joaneng Golf Club sephiwe e sankuta a bo a nyenya a sena go gapa sejana se segolo sa championship mo letlhakoreng la bomme fa Thomo Pule le Boipile Tshireletso ba duile mo maemong a bobedi le a boraro ka tatelano eo. Ke ne ke practice ke I improved my putting le driver tsa me ne di le good. We wish you the best of luck and an unforgettable experience here at Makgadikgadi Open. Thank you all for being a part of this extraordinary 2 days. Thank you. Khaisano e ne e ngokile batshameki ba le 22 ke gore 88. Bethany Mando, BTV Sport, Soa.
mme ke gore alo dikgang tsa metshameko tsa nako eno di boela ka tseleng seng jalo wetsho a re bo re kopane kgante jana ka nako ya botlhano jaaka tla bentse go neela tse dingwe e ntse le tsone tsa metshameko mme ke gore lo salang sentle re boe re gakologolo gone gore re change dikakanyo maikutlo ga mmogo le boitshwaro go motsego o tukile o eme sentle go tswelela ka in context mo BTV News Channel. Botswana people played a very important role in liberation South Africa in the first instance, but also they were part of the broader liberation struggle for all our countries.